Genesis 21 ac adnodau 22 hyd at ddiwedd y bennod. Y ddarllenau adnod 22 yn unig. Yr amser hwnnw dywedodd Abimelech a Phichol pennaeth ei fyddin wrth Abraham, y mae Duw gyda thi, ym mhopeth yr wyt yn ei wneud, ac yn y blaen. Nawr, siwr o fod, dyn ni'n dod y bore yma at y ddarn sydd yn anghyfarwydd i ni. Does dim byd llawer yn digwydd yn yr adnodau hyn. Does dim byd cyffroes amlwg yn digwydd yma. Wrth i ni astudio bywyd Abraham, rydyn ni wedi gweld bod na ddigon o ddigwyddiadau cyffroes ac anarferol wedi bod yn ei fywyd e. Ond yn yr adnodau hyn, does na ddim byd anarferol allan o'r cyffredin cyffroes yn digwydd. Yr unig beth sydd gyda ni fan hyn yw sgwrs rhwng dau ddyn, ac maen nhw'n dod i gytundeb, cytundeb dros bydew. Mae un yn rhoi anrhegion i'r llall, ac yn y diwedd mae Abraham yn plannu coeden. A dyna fe. Ond falle fod yna wers yn hynny i ni ar y dechrau y fan hyn. Mae Abraham, neu roedd Abraham, yn cael dwyrnodau arferol, cyffredin, fel i ni yn cael. Mae'r rhan fwyaf o'n dwyrnodau ni yn ddwyrnodau cyffredin, arferol. Does dim byd mas o'r cyffredin yn digwydd i ni. Ac roedd saint y Beibl yn gwybod am hynny. Ni'n dueddol i ganolbwyntio ar y dwyrnodau lle roedd pethau anarferol yn digwydd. Ond roedden nhw'n cael dwyrnodau digon cyffredin fel ni. Ond wedi dweud hynny, does na ddim siwr beth a dwyrnodau cyffredin i'r saint. A hynny oherwydd fod Duw yn bod. Ar y wyneb, mae'r dwyrnod yn ddigon cyffredin. Ar y gwyneb, does dim byd lot fel petai yn mynd ymlaen. Ond dan y wyneb, neu ar lefel arall, mae tipyn yn mynd ymlaen. A mae Duw yna. Ac felly mae yna bethau mawr yn digwydd. Petawn ni roi teitl i'r bregeth, wedi ysgrifennu teitl fan hyn i'r bregeth, dydw i ddim fel arfer yn gwneud hynny, ond petawn ni, wi wedi fan hyn, y teitl yw Abraham, Abimelech a'r arglwydd. Does dim lot o sôn am yr arglwydd yn y darn. Ond mae e yma. Mae Duw yma yn y darn. Mae Duw wastad yma, yn dydy e. Pob peth yn y Beibl, mae Duw yma. A pob peth yn ein bywyd ni hefyd. Hyd yn oed y dwyrnodau arferol, cyffredin, lle nad oes fel petai llawer yn digwydd, mae Duw yna.
ac felly mae yna trwy ein bywydau ni. Tri pheth y bore yma o'r darn am yr arglwydd. Mae'n sylw ni arno fe sydd yn dda i ni bob tro. Tri pheth amdano fe. Yn gyntaf, gadewch i ni edrych ar faddeuant Duw. Maddeuant Duw. Mae angen palu rhywfaint arno ni ar y dechrau fan hyn. Mae eisiau ni fynd mewn i'r testun. So gadewch ni trio wneud hynny. Ond cyn hynny, mae eisiau fi atgoffa chi o'r hanes. A mae eisiau ni fynd nôl i'r bennod diwetha, pennod 20. Ydych chi'n cofio fyna fod Abraham wedi ymweld â'r lle hyn o'r enw Gerar, ardal y Philistia fel bysa fe yn datblygu i fod nes ymlaen. A enw'r brenin yna oedd Abimelech, ac i ni'n cwrdd fe eto yn y darndal sylw y bore yma. Ond i atgoffa chi am beth ddigwyddodd. Fe ath Abraham i diriogaeth Gerar, lle roedd Abimelech, ac i chi'n cofio y ffordd roedd Abraham yn poeni am ei wraig Sara, a bydde Abimelech a'r dynion yn ei chymryd hi, ac fe wedodd y gelwydd am i wraig e. Ac chi'n cofio, ni'n edrych ar hynny a'n pwysleisio fod Abraham wedi methu. A'r ffordd dath hynny a chywilydd iddo fe, a'r ffordd y niweidiwyd ei dystiolaeth e trwy hynny. Roedd yn benod drist y mywyd Abraham hynny. Ond erbyn nawr, mae Abraham wedi symud ymlaen. Mae e wedi dod nôl fel petai. Mae e mewn lle gwell o lawer nag oedd e yn pennod 20. Mae e nawr yn rodio gyda Duw unwaith eto. A beth sy'n hyfryd am y geiriau dan sylw heddi yw fod Abimelech yn gweld hynny. Oedd Abimelech wedi gweld yn methu ac wedi gyrryddu os ych chi'n cofio. Ond erbyn heddi, mae Abimelech yn gweld Abraham yn wahanol. Adnod 22. Yr amser hwnnw dywedodd Abimelech wrth Abraham, y mae Duw gyda thi, ym mhopeth ar wyt yn ei wneud. Chi'n gweld, ffrindiau, mae'r staen wedi mynd. Bod Abraham wedi methu, i fod e wedi ofni, i fod e wedi cyfaddawdi, i fod e wedi niweidio ei dystiolaeth ei hun, mae pethau wedi adfer nawr. Mae wedi cael ei godi. Mae'r peth wedi ei ddileu. A dyma drigaredd Duw yn dyfe. Dyma faddeuant Duw. Dyma beth mae maddeuant Duw yn neud i ni. A'i drigaredd e. Oedd e'n wir hefyd am Pedr yn dod e. Chi'n cofio bod Pedr wedi gwadu yr arglwydd Iesu Grist. Tair gwaith. Y ferch yn dweud, oedd e ti gydag e? Regi a chablu a dweud, dydw i ddim yn nabod y dyn yma. Oedd yna bobl yna yn clywed Pedr yn tystio fel hyn. Fe glywodd pobl eraill. Fe glywodd y disgyblion eraill am beth nath Pedr y noson honno. Fe gwympodd e. Allwn ni ddychmygu Pedr ar ôl hyn yn meddwl, sut yn y byd
allai byth siarad am Iesu Grist eto ar ôl beth wi wedi wneud. Ac eto, fe ddath diwrnod y Pentecost, a pwy defnyddiodd Duw? Pedr. Tybed os oedd y ferch na ar ddydd y Pentecost, yr un glywodd e'n gwadu. Tybed os oedd y bobl yna'n twymo yn y llys na. Mae'n siŵr, mae'n rhaid bod yna rai yn hwnna ar ddiwrnod y Pentecost yn clywed Pedr yn cael ei ddefnyddio. Fe adferwyd Pedr hefyd fel Abraham. Ble bydden ni, ffrindiau, y bore yma, oni bai am fyddeiant Duw. Ble bydden tystiolaeth ni y bore yma, oni bai am fyddeiant Duw. Ni'n canu'n aml, ydyn ni Emyr Williams Pantycelyn. Tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael ei lun. A dyma'r geiriau, mae moyn chi sylwi nhw. Ganwaith ddrysodd mewn rhyw rwydau. Rwydau weithiodd ef ei hun. Chi'n deall y darlun fyna? Mae Williams yn sôn am bod e wedi cael ei ddal mewn rwyd. Dwi'n cofio, chi wedi gweld yr un peth rwyd, oedd rwyd gyda fi dros coeden yn yr ardd i stopio'r adar rhag cael yr eiron, neu'r beth bynnag o'n nhw, ar y goeden bach yma. A mynd un bore a gweld bod na aderyn di wedi cael ei ddal yn y rwyd. A ddim trio dod yn rhydd, ac wrth gwrs mwyaf oedd yn trio mynd yn rhydd, gwaith oedd yn mynd yn y rwyd, oedd wedi cael ei ddal fyna. A mae Williams Pantycelyn yn sôn fyna, ganwaith, cant o weithiau, roedd wedi cael ei ddal, ganwaith ddrysodd mewn rhyw rwydau. Ond mae beth mae'n dweud, rwydau, weithiodd ef ei hun. Dim yr aderyn ar ôl y rwyd na, fydd oedd y rwyd na, mwyn stopio. Ond ni sydd ar fai, chi'n gweld, achos ni sy'n creu y rwydau i ni ein hunain. Ein ni'n creu y rwydau yma, a maen nhw'n dal ni. Ein ni'n mes o pethau, dyn ni. Ein ni'n meddwl ni'n clyfar, ein ni'n meddwl ni'n gallu sort o pethau mas, ein ni'n meddwl ni'n gallu mynd yn ffordd yn hun, ond creu rwydau i ni. Ac ein ni'n drysu ganwaith yn y rwydwau hynny. A mae'n tystiolaeth ni felly yn cael ei niweidio. Mae pobl eraill yn cael ei niweidio achos ein rhwydau ni. Ond diolch am Dduw. Diolch am Dduw y Beibl. Tad yn harglwydd Iesu Grist sydd yn maddau. Diolch am Iesu Grist ei hun sydd yn dileu baiau, cuddio ein baiau. Nid byth y deil ddigofaint, gwell ganddo drigarhau. Diolch am yr adnod na'n dyfa, fe a adfer fe wneud, i restoreth mae soul. Diolch fod Duw yn adfer ein hyneidiau. Ble bydden ni? Oni bai am hynny. Falle bod yna rhywun yma bore yma, mae hwn yn arbennig o wir i rhywun yma. A chi'n poeni oherwydd eich tystiolaeth chi. Achos falle chi wedi dweud rhywbeth, neu chi wedi gwneud rhywbeth, ac o flaen falle taw un person yw e, neu falle grŵp o bobl yw e. Ac chi'n meddwl, dwi wedi niweidio yn ystiolaeth fyna. Mae chi wedi? Chi wedi? Ond mae Duw yn gallu maddau. Fel i Abraham. Diolch am hynny. Duw sydd yn maddau yw e. Arglwydd, maddau eto i minnau. Ar faddaiant, rwyf yn byw. Felly na'r peth cyntaf fan hyn, maddaiant Duw yn ail presenoldeb Duw.
presenoldeb Duw. Eisiau edrych ar y geiriau hyn yn fanylach cyn mynd ymlaen o beth mae Abimelech yn dweud. Rydewch a beth mae Abimelech yn dweud wrth Abraham. Mae'n ddigon syml. Y mae Duw gyda thi. Y mae Duw gyda thi ym mhobeth ar wyt yn ei wneud. Falle na fydde fe wedi dweud hynny wythnosau gynt pan oedd Abraham ym mhen o 20 yn Gerar. Oedd yn meddwl bys fe wedi dweud wrth y fe bys fe. Na. Ond nawr mae'n gallu gweld. A mae'n dweud, Abraham, mae Duw gyda ti. Mae yna ddau wirionedd fan hyn, yn dos e. Y gwirionedd cyntaf yn amlwg, mae Duw gyda'i bobl. Ac yn ail, mae modd i bobl eraill weld fod Duw gyda'i bobl. Mae Duw gyda'i bobl. Mae'n atgoffa ni yn Duw o'r cyfamod. Dyna beth oedd Duw wedi addordd Abraham. Oedd wedi dweud, fe fyddai'n Dduw i ti, Abraham. Mae rhan o hynny yw fe fyddai gyda ti. Gai just dyfynnu rai adnodau i chi. Ddim yn lygo gwneud hyn, ond weithiau mae'n dda i ni i glywed sawl adnod sydd yn pwysleisio yr un gwirionedd. Leri dwys i yn y Beibl yna, yr un sydd ar y llawr falle, yr cyfeiriadau os y ti moyn dilyn ydyn nhw yna ni. Dim rhaid chi ddilyn yn y Beibl, ond just gwrandewch. Gadewch i'r adnodau hyn eich bwrw chi. Os ydyn ni'n meddwl nawr yn gyntaf am wyr Abraham, Jacob, Genesis 28 ac adnod 15, 28, 15. Wele medde Duw wrth Jacob yn y freuddwyd. Chi'n cofio? Wele ar o'i fi gyda thi. A chadwaf di ple bynnag yr ai. A do fath i'n ôl i'r wlad hon. Yna mynd ymlaen i or-wyr Abraham, sef Joseph. Genesis 39 ac adnod 2 a 3. Genesis 39, 2 a 3. Bu'r arglwydd gyda Joseph, a daeth yn ŵr llwyddiannus, yr oedd yn byw yn hi a'i feistr, yr eifftiwr, a gwelodd ei feistr fod yr arglwydd gydag ef, a bod yr arglwydd yn llwyddo popeth yr oedd yn ei wneud. Roedd Duw gyda Jacob, roedd Duw gyda Joseph, a fi mlaen, Joshua, penod 1 o Joshua. Chi'n cofio problem Joshua, oedd e'n goffa cymryd drosto o Moses, ac oedd e'n poeni, bobl bach, pwy sy'n gallu cymryd drosto o Moses, a wneud y gwaith yma arwain yr oll miliynau o bobl hyn. Duw yn dweud fe, Joshua 1 adnod 9. Onid wyf wedi gorchymyn i ti, bydd yn gryf a dewr, paid ag arswydo na dychryn. Pam? Oherwydd yr wy fi, yr arglwydd dy Dduw, gyda thi, ple bynnag yr ei. Gai fynd ymlaen. 2 Chronicle 1:1. Ail lyfr Chronicle 1:1. Solomon yn goffod arwain y bobl. 1:1. Sicrhaodd Solomon fab Dafydd ei afael ar ei deyrnas, ac yr oedd yr arglwydd ei Dduw gydag ef.
yn ei ddyrchafu'n uchel iawn. Mlaen i'r proffwydi, Eseia 45, dyma chi adnod, Eseia 45 ac adnod 14. Dyw fan hyn yn proffwydo am ar ôl y geith grynt. Mae'r bobl fan hyn yn Babylon. Fel hyn y dywyd yr arglwydd. Llafur yr Aifft a marsian diaeth Ethiopia. A'r sabeaid hirion a ddeiant at ti. Ac eiddo ti fyddant. Ar dy ôl y deiant mewn cadwyni y deiant trosodd ac ymgrymant i ti. At y gweddiant gan ddywedyd yn ddiau yno ti y mai Duw, ac nid oes arall nac oes Duw. Yn ni'n meddwl am y testament newydd ni, os dim eisiau fi droi at hyn, chi gyd yn gwybod adnod hyn, Rhufeiniaid 8:31. Pa beth a ddywedwn am y pethau hyn? Os yw Duw trosom, pwy all fod un herbyn? Gai roi un arall i chi. Hebreaid 13 ac adnod 5. Hebrews 13, verse 5. Bydded eich ymarweddiad yn ddiariangar gan fod yn fodlon i'r hyn sydd gennych, can esefea ddywedodd. Nith roddaf di fyny, ac nith lwyr a dawaf chwaith. Beth oedd enw Iesu Grist? A thia elwi ei enw ef Emmanuel. Duw gyda ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist, medd Paul ar ddiwedd llawer o'i epistolau. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a charia Duw, a chymdeithas, yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi. Dyma reality y peth. Mae Duw gyda'i bobl. Ond mwy na hynny, gall eraill weld. Dyma'r her i ni yn dyfa bore yma. Un o'r heriau i ni y bore yma. Dyma'r her i fi. Ydy pobl yn gweld Duw yna. Ydy pobl yn gweld Duw yna chi. Oedd Abimelech yn gallu gweld mae Duw gyda thi. Byddodd sef fod yn wir y dyddiau yma. Bod pobl yn gweld mae Duw gyda hi. Mae Duw gyda hi. Hyd yn oed yn y diwrnod arferol, diwrnod cyffredin. Dy ddim yn neud dim byd arbennig. Ond mae Duw gyda hi. A fe ddylai fod hefyd yn wir yn y gynulleidfa hefyd. Fe ddylai fod yn wir yn y cwrdd. Dyma un o'r pethau sydd y sywaith yn ar goll efallai. Oedd yn tadau ni yn gwybod fwy am hyn. Fod Duw yn bresennol gyda ni. Chi'n cofio'r geiriau yna? Mae Paul yn ysgrifennu Corinthiaid, 1 Corinthians 14. A oedd na bethau od yn mynd mlaen yn yr eglwys yn Corinth. Pobl yn siarad mewn tyfodau, pobl ddim yn deall. A mae Paul yn ysgrifennu, beth sy'n bod na chi? Dyna hyn ddim digwydd. Fod pobl ddim yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Fe ddyle bobl deall yn union beth sydd yn cael ei ddweud. A mae'n dweud wrthyn nhw i beth dylen nhw'n wneud. I broffwydo mewn iaith, mae pawb yn deall. Ac felly, y gwneir dirgelion ei galon ef yn amlwg, ac felly gan syrthio ar ei wyneb, dyma'r angredadyn sydd yn dod i'r cwrdd, fe addola ddiw, gan ddywedyd fod Duw yn wir ynoch. Tyber os yw hynny'n wir, petai rhywun yn dod, mae bobl yn dod, a fydden nhw yn dweud wrth adael y cwrdd, mae Duw gyda'r bobl yna. Mae Duw yn yr oedfa yna. Dyna sy'n digwydd mewn diwygiad.
Dim eisiau chi ddweud, dim eisiau chi ofyn, mae bobl yn gwybod. Mae Duw gyda'r bobl yma. Presenoldeb Duw. Maddeuant Duw, presenoldeb Duw. Yn drydydd ac yn olaf yn awr ffyddlondeb Duw. Ffyddlondeb Duw. Gadewch i ni fynd nôl at yr hanes yn awr. Mae Abimelech yn gofyn i Abraham, iddo fe addo. Mae'n gweld bod Duw gyda ge, a mae'n gofyn iddo fe addo. Bydde fe yn ffyddlon iddo fe a'i deulu. Mae Abraham yn cytuno. Mae Abraham wedyn yn cyrraeddu Abimelech achos bod gweision Abimelech wedi mynd â'i bydew e. Mae Abimelech yn gwadu bod yn gwybod unrhyw beth am hyn. Ac mae Abraham yn rhoi'r anifeiliaid yma iddo fe fel arwydd o'i cytundeb. A wedyn mae'n rhoi'r 7 hesbyn yma ar y wyn yma, neu'r defaid ifanc yma. A mae Abimelech yn dweud, beth yw'r 7 hesbyn yma i ti'n rhoi i fi? Mae'n dweud, mae'n rhaid er mwyn cydnabod, mae fi pia y pydew. Fi pia'r ffynon yna. A mae Abimelech yn derbyn. A mae Abraham yn galw'r ffynon yn Beersheba, sydd yn golygu 7 ar ôl yr 7 hesbyn. A wedyn mae Abraham yn plannu'r goeden yma. No, beth yw arwyddocâd hyn i gyd? Wel, beth oedd Duw wedi addo wrth Abraham? Wel, sawl peth yn doedd e. Ac roedd Duw wedi ailadrodd ac ailadrodd ac ailadrodd yr addewidion yma wrth Abraham. Roedd e wedi addo i Abraham y bysa fe'n i fendithio fe. A mwy na yna, y bysa Abraham yn fendith i eraill. Roedd Duw wedi addo had i Abraham. O'i gorff ei hun a bydde had yn dod a fe bydde'r etifedd a bydde'r llinach yn parhau trwy'r person yna. Ac roedd Duw hefyd wedi addo gwlad i Abraham. Tir. A chi'n gweld, ffrindiau, yn y benod hon, 21, i ni'n dechrau gweld Duw yn cyflawni yr addewidion. Mae Abraham yn cael ei fendithio, ydy. Mae'n dechrau dod yn fendith i eraill. Mae Abimelech yn dechrau gweld. Mae e'n cael ei fendithio. Mae'r had wedi dod. Dechrau'r benod, tro diwetha. Mae Isaac wedi dod. Oedd e'n gant. Ond o'r diwedd, mae Duw yn rhoi Isaac i Abraham. A nawr, ar ben hynny, mae'n cael darn o'r tir. Dim ond pydew. Dim ond ffynon. Na gyd. Ond yn raddol iawn, mae Duw yn dechrau cyflawni i addewid. Mae'n rhoi i Abraham. Dyna ni wedi sylwi fan hyn. Mae Duw yn cadw i air. Mae Duw yn ffyddlon i'w addewid e. Nawr, mae Duw wedi addo i ni, ffrindiau, y bore yma. Os ydyn ni'n blant iddo fe, mae wedi addo i ymwneud â ni hefyd. Beth? Beth mae wedi addo? Wel, mae wedi addo sawl peth. Ond un o'r pethau mae wedi addo i'n sancteiddio ni. Beth yw hynny? Wel,
mae wedi addo yn gwneud ni yn sanctaidd. Beth mae ni'n meddwl? Mae wedi addo gwneud ni'n debyg i Iesu Grist. Wel, ydych chi'n debyg i Iesu Grist y bore yma? Ydw i'n debyg i Iesu Grist y bore yma? Wel, bydde fi'n goffa dweud, na, dydw i ddim. Dydw i ddim yn debyg i Iesu Grist y bore yma. Ond mae Duw wedi addo. Mae wedi addo i'n sancteiddio ni. Ond mae'n ffyddlon. Mae'n mynd i wneud. Mae'n mynd i wneud. Roedd Duw fel petai yn hir iawn yn cyflawni a ddewid gyda Abraham yn rhoi y tŵr. Ond mae'n dechrau yn raddol, mae yna ffynon. Dechrau bach, ond mae'n ddechreuad. Mae yna ffynon iddo fe. Bir Siba i few e. Mae'r un peth, ffrindiau gyda ni. Mae Duw yn raddol, yn cyflawni a'i addewid gyda ni hefyd. Gan bwyll bach, mae yn cyflawni ei waith yno ni. Chi'n cofio beth mae Paul yn dweud wrth y Thessaloniaid ar ddiwedd Thessaloniaid cyntaf, 1 Thessalonians 5 ac adnod 23. Ydych beth mae Paul yn dweud fan hyn wrth y Cristnogion yma. A gwir ddiw'r tangnefedd a'ch sancteiddio yn gwbl oll, a chadwer eich ysbryd oll, a'ch enaid a'ch corff yn ddiargyhoedd yn afodiaid ein harglwydd Iesu Grist. Mae Duw wedi addo, chwi saint Thessalonica, mae'n mynd i'ch sancteiddio chi, a mae'n adio hyn. Ffyddlon yw hwn a'ch galwodd, hwn hefyd a'i gwna. Mae'n mynd i wneud e. Mae'n ffyddlon. Ac i ni'n gallu gweld yn ni, yn raddol, mae yn gwneud e. Ac eto, rwyf yn symud peth ymlaen. Peth ymlaen. I ni'n gwybod, na, dyn ni ddim fel i ni moyn bod. Na, dyn ni ddim yn finished article. Ond eto, rwyf yn symud beth ymlaen. Mae'n rhoi ffynon i fi fan hyn. Mae'n rhoi ffynon i fi fan hyn. Mae'n dechrau fan hyn. Mae'n symud rhyw bechod. Mae'n symud fi mlaen. Gan bwyll. Gan bwyll. A mae Duw yn ffyddlon. Mae'n dweud, dwi'n mynd i cwblhau y gwaith yma yn y ti. Paul yn dweud mewn lle arall yn dweud, gan fod yn hyderus y bydd i'r hwn a ddechreuodd gwaith danwch. A'i gwblhau. Mae'n mynd i. Mae'n dod. Mae'n dod. Mae Duw yn maddau. Mae Duw yn bresennol. Mae Duw yn ffyddlon. Mae'n wir i ni y bore yma, ffrindiau. Beth nath Abraham ar y diwedd? Fe blanodd e goeden tamarisg. Pa math e hynny? Wel, mae'n digwydd y dyddiau yma'n diwedd, mae pobl yn plannu coed, fel rhyw fath o cofeb, fel rhyw fath o gydnabyddiaeth. Mae rhywbeth am goeden sydd yn para, yn oes e. Coed yn gallu byw am flynyddoedd a blynyddoedd. A mae Abraham yn plannu y goeden. Fel rhyw ddiolchgarwch am y Duw tragwyddol. Na beth mae'n ei alw i'r Duw tragwyddol. So mae coeden yma mynd i cael ei blannu mewn cydnabyddiaeth, mewn diolchgarwch am y Duw yma sy'n tragwyddol ac sy'n Duw i fi. Wel, bydde di ni heddi, os nag ni'n neud yn llythrenol yn plannu coed, bod ni'n gwneud yn ffigurol yn ein calon, plannu goeden, yn cydnabod, yn ddiolchgar am y Duw yma sydd yn dragwyddol, sydd yn Dduw i ni hefyd. Amen.